Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Nyi ma sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa k'awˇ nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 124 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ maˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, k'awꞈ yaw hk'awꞈ la-oˆ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ maˇ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ hui nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ teꞈ teꞈ hehˆ dawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ shi veu leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e tuˬ yoˬ. G'uiˬ dawˇ hehˉ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'aw ngaˬ hui k'a suh peuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˆ htaw paˍ ve pehˬ hk'aw ponˬ ve ngaˆ ehˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Pehˬ tzuhꞈ k'ai leh ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ-oˆ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 16 g'aˇ teˇ g'aˇ president lonˉ te le, သမ္မတ k'oˆ ve president lonˉ jawˇmawˇ hpehꞈ taˍ ve Abraham Lincoln, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ laˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw maˇ biˇ maˇ lawꞈ, yaꞈ puiˉ hpiˆ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ hpawˇ lo chehˇ ve k'o luˬ la ve, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 1 te leh 35 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hui Moˉseˍ htaꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui hpawˇ lo taˇ chehˇ mehˍ k'oˆ ve, Moˉseˍ k'oˆ hkawˇ maˇ na leh yawˇ hui teˇ hpaˍ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ teꞈ teꞈ miˬguiˬ hehˆ dawˬ piˇ ve, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ceh leh aˬ miˍ toꞈ pehˍ piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, prophet Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, Baˍlaˆ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ gaˇ k'o, Baˍlaˆ hpawˇ lo k'ai, ngaˬ hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpawˇ chehˇ k'o, chaw hpawˇ laˬ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpawˇ lo kuˬ hpawnˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Baˍlaˆ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Noˉaꞈ hpawˇ lo k'o, Noˉaꞈ ve yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ, yawˇ awˬ hkuiˉ ma yawˇ miˇ ma ceh tiˉ chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ haiˬ ve hpawˇ lo tiˉ chehˇ ve pa taw, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai shehˆ k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 23, 29 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ hk'aw lo G'uiˬsha te luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ ve Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ hpawˇ lo chehˇ k'o luˬ k'ai shehˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ k'o, awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'o, Chiˇ mvuh liꞈ 124 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ chehˇ k'o, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ tuˬ ve, mehˬ k'ai luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, ngaˆ htaw paˍ ve pehˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyiˇ hpawˇ cawˬ ve yoˬ. Cawˇ ve maˇ cawˇ ve, lehˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, chi hk'e ve nyiˇ hpawˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hpawˇ chehˇ tuˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ laˇ k'o nyiˇ hpawˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve pa taw, nyi ma cawˇ ve pa taw, dawˇ hk'aˇ cawˇ ve pa taw teˇ moˍ hpehꞈ ve. Awˬ paˇ kaꞈ awˬ paˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ chiˇ maˇ g'a. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha chehˇ ve, cawˇ ve teˇ hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve pa taw le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ jaw ve pa taw, mehˆ k'o ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ moˍ hk'a leh awˬ chawˇ hpehꞈ leh shaˉ caˆ te ve pa taw k'oˆ leh chi hk'e le, awˬ moˍ shawˍ ve awˬ hk'aw lo cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ kaꞈ teˇ paˉ lo chehˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Chaw yaˇ hpawˇ lo taˇ chehˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ hpawˇ lo chehˇ k'o, awˬ meh kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o sho k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ taˍ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ le, yawˇ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu ve yoˬ. Chaw yaˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu piˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ k'o, Leh aˉ nyi htaˇ bon maˍ kuiˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ, Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw yaꞈ k'aw teˇ caˆ te piˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 109 awˬ tawehˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw htaꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha gu laˇ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cuˇ gaˇ cuˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hpawˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw chaw G'uiˬsha gu laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ gu laˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw gu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hpawˇ lo chehˇ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o le, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Yawˇshaˍhpaˆ ve canˇ paˍ yawˇ htaꞈ ca bawˆ la ve Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ yaꞈ tcuh leh k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ daꞈ tcuh ve awˬ hk'aw lo te luˬ te sheˆ piˇ ve, Yawˇshaˍhpaˆ teˇ hk'e g'aꞈ maˇ g'a bawˆ aˉ taˇ kaꞈ g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te ve pa taw G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te g'a ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ga laˇ paˍ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ laˬ ve yoˬ tehꞈ g'a kaˇ ve g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca ga la tuˬ ve Hiˉteˆ chaw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hui laˬ ve maˇ heˆ. Hkeˍtuꞈ paˍ awˇ g'aˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve leh yawˇ geh k'ai ve, hkui piˍ oˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ chaw awˬ shehˉ, awˬ meunˍ awˬ shehˉ g'aˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ laˬ ve hk'e te hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ leh, kawˆ hpaw-e tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawˇ lo chehˇ leh yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ ve k'o, teˇ hpawˇ lo hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ tcuh ve lawˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha paˉ awˬ tiˉ chehˇ tuˬ, cawˇ ve paˉ awˬ tiˉ, daꞈ ve paˉ awˬ tiˉ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ kuˬ ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hto k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui awˬ pon laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e le, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chaw teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ nyi kuiˬ chi G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ chaw G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ piˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ hkawˇ htaꞈ na leh lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ kanˉ te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve hk'aw lo g'a law ve yoˬ. Haˉ te a loˬ, haˉ te a loˬ ngaˬ hui k'oˆ leh kaꞈ G'uiˬsha maˇ te. Aˉ nyi suhˉ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ haˉ baˬ pehˍ tuˬ ve, haˉ baˬ pehˍ hk'a te tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, haˉ k'oˆ a loˬ, haˉ k'oˆ a loˬ k'oˆ chehˇ ve, g'a baˬ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ a ve. Maˇ k'o haˉ pui baˬ pehˍ k'o Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ te yaꞈ ve le chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ a htoꞈ ma k'oˆ ve, maˇ dawˇ gaˬ gaˬ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ haˉ pui baˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ dawˇ a ve hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve hk'aw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law tuˬ loˍ ve yoˬ. 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ awˇ awˬ hk'aw lo, 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˉ nyi peuˬ k'ai ve aˉ nyi htaˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve biˇ la tuˬ awˬ pon 120 hk'awꞈ yawˇ haw law k'oˍ g'a te ve Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, yaˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon 25 hk'awꞈ g'a law ve, Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ biˇ la tuˬ 13 hk'awꞈ g'a law ve, Moˉseˍ kaꞈ yawˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon 40 hk'awꞈ yawˇ g'a law ve, Kaˍlehˇ kaꞈ yawˇ mawˬ taˉ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon 45 hk'awꞈ yawˇ g'a k'awꞈ law ve. Leh chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ leh, awˬ yanˇ hk'a cehˇ ngaˬ hui geh lo laˬ ve pa taw, nyi ma taˇ keˍ, nyi ma taˇ monˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui le chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ moˍ shawˍ leh awˬ paˉ awˬ paˉ shawˍ leh ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ lo chehˇ tuˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi paˉ awˬ chehˇ a laˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hpawˇ chehˇ a laˇ, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ lo chehˇ a laˇ, Lehˬ ngaˬ hui teˇ geh shaˉ caˆ te ve awˬ moˍ hpawˇ lo chehˇ a laˇ. Chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ te. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ lo chehˇ k'o, ngaˬ hui maˇ shonˇ. G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ lo chehˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve. G'uiˬsha yawˇ hpawˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, ponˬ piˇ ve. Chi pa taw miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ g'a jehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ la ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a peuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ paˉ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ nyiˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ maˇ htaw maˇ k'aˇ, maˇ hk'aw maˇ naˬ, awˬ suhˍ maˇ tawˆ maˇ luˬ maˇ shonˇ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'a caˇ chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ ve hk'e, dawˇ ha hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ lawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A poˍ a pi awˬ pon loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ chehˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, daꞈ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw te tawˆ la tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ meh Yeˍsuˆ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Maˇ hteˇ maˇ cawˬ ngaˬ hui maˇ caˇ yawˇ htaꞈ keu ve hk'e te, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui htaˇ ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ce.